Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Удмуртиысь тямыс предприятиос ожгар техникаез возьматонъя «Армия-2017» калык куспо форуме пырисько. Со Москва улосысь Кубинка карын ортче. Туэ форуме 1200 предприятие но огазеяськон, кунгож сьӧрысь 100 делегациос но 300 пала ожгар ведомствоос люкаськизы. Удмуртиысь предприятиос пӧлысь тужгес но трос продукцизэ возьматэ «Калашников» концерн. Солы нимысьтыз павильон висъямын. Отын пыӵал тӥрлык, багги, мотоциклъёс, пилоттэк лобась аппаратъёс, экипировка но мукет арбери поттэмын. «Лекон» завод конденсаторъёссэ возьматэ, «Купол» Арктикын ужась «Тор» машиназэ, «Аксион» холдинг ожгар эмоборудованиезэ но трос мукетсэ. Кызьы пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, асьме улосысь предприятиос быдэс дуннеысь ваньбур поттӥсьёсын вожвылъяськыны быгато. Со ужез быгатыса азьланьтыны кулэ. Ижкарын юалляськон анкетирование азьланьтӥське. Сое радъя Элькунысь улон юртъёслэн кенешъёссылэн огазеяськонзы. Карын улӥсьёс шуныт понна тыриськон амалъёс пумысен мылкыдзэс верало. Та вакытлы 65 процентэз адями шуныт понна кезьыт вакытэ гинэ тыриськыны ӵектэ, 35 процентэз ар ӵоже толэзьлы быдэ. Юалляськон куарусёнлэн шораз йылпумъяськоз. Отчыозь лыдпусъёс воштӥськыны но быгатозы на. 1-тӥ октябрёзь окончательнойзэ решенизэ кутоз правительство, Удмурт Элькунлэн правительствоез. И адямиослэн валэктэмъёссы, верамъёссы, со уже кутыны, скорее всего, уже кутозы, малы ке шуоно, котькудӥз кыӵе ке но решение кутэ, со учке, кызьы адямиос малпало шуыса. Туннэ Ижкарысь операя но балетъя кун театрын калыкез дышетон удысын ужасьёслэн арлы быдэ радъяськись конференцизы ортчоз. Отын визьнодан удысысь туала ужпумъёс сярысь вераськон мыноз. Туннэ нуналлы Удмуртиысь вань дышетон учреждениос 1-тӥ куарусёнлы дасесь. Соосты выльдон-тупатъян ужъёслы 295 миллион манет пала уксё висъяськиз. Ваньмыз со кулэезъя уже кутэмын. Туннэ Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениез 10-ысен 12 часозь пӧсь телефон герӟет ортчытоз. Со сӥземын нылпиез школае дасян но солы басьяськон ужпумъёслы. Ӧнерчиос валэктонъёс сётозы, кыӵе луыны кулэ школаын дышетскисьлэн интыез, кӧня дыр сётоно солы компьютер сьӧрын пуконлы но мукет. Озьы ик анай-атайёслэсь возьмало школа дӥськут, ранецъёс, канцеляри вузъёс ласянь юанъёссэс. Жингыртыны луоз экран вылэ поттэм телефон номеръёсъя. Москва кун университетысь тодосчиос, экономикая вылӥ школаысь лингвистъёс но кылъёсты дышетонъя институтысь ӧнерчиос Юкаменский ёросысь Шамардан гуртын ужало. 14 ар пала ини Россия шоркарысь тодосчиос удмурт шаерамы бесерман кылъя материал бичан бордын тыршо. Туэ трос ар ӵоже ужамзылэн емышез потӥз — бесерман кыллюкам. Туннэ со Шамарданын улӥсьёс кие вуиз ни. Соин валче Мускоысь тодосчиос выль уж борды кутско, пыр-почгес таяз адӟытонамы со сярысь. Кизертоно, про что скажут? Кизертоно. Что ещё можно кизертоно? Киселед нап луомон, кисель кизертоно. Ӟугъёсад нап луо, ӟуг пӧзьтӥськод нап. Сое можно йӧлын кизертоно но нап. 2003-тӥ арысен Юкаменск ёросысь Шамардан гуртэ вуыло Москваысь тодосчиос. Соос бесерман кыл сярысь материал люкало. Августа Зянтерекова кыдёкысь куноослы дышемын ини, умой уж лэсьто, шуэ. 14-тӥ арзэ озьы ужаськом, толалтэ лыкто соос, это, январе. Гужем лыкто, конце июля куддыръя, в начале августа, но туэ ӧжыт беромиз-а соос, бергес лыктӥз. Тӥни ужаськом, гуртын ужмес аналтыса но кельтӥськом ни, всё равно лыктӥськом, милем со, этот, общение кадь, мар кадь луэ. Вераськиськом, может, мылкыд но ӟучке кадь. 14 ар ӵоже тыршем ужлэн емышез син азьын, бичет. Со мукет кыллюкамъёслэсь пыр-поч берыктэменыз висъяське. Юлдаш, перевод друг, подруга, и примеръёс. Вот, кылсярысь, со нылъёс юлдашъёсызлэсь палэнтыса вельтэ. И ӟуч сямен, эта девушка обходит своих подружек стороной. Бесерман кыл ӟуче трос кылъёсын яке быдэс предложениен берыктэмын. Нимысьтыз ёзэтъёсын висъямын сиён-юон, гурт удыс но мукет. Каль ми ужаськом глаголъёсын, ми юалляськом глаголъёс и примеръёсты глагол понна. Экспедицилэн ужезлы шумпото асьме тодосчиос, кылэн тунсыкъяськисьёс. Арлыдоос кошко, вашкалазэ сьӧразы нуо, шуэ этнограф Елена Попова. Соин валче кошко бесерман кыл но сям-йылолъёс. Зэк, зэк, зэк уж бесермянъёслы, и милем но этнографъёслы, и татысь тӥни Удмуртиысь тодосчиослы но, малы ке шуоно ке, озь со виль уж, зэк, зэк уж, и мон ке тӥни ужъёссэс адӟисько, шумпотӥсько, соос ведь пӧртэм кунгож сьӧрын но журналъёсын потто та статьяоссэс, татын но лэсьто, и тӥни бесермянъёс но ялан юаллясько, кыӵе мар ужзы мынэ шуса, мар вильзэ шедьтӥзы, и мон малпасько, соос лэсьто асьмелы, вичакмылы и бесермянъёслы но, озь ке верано, зэк юрттэт. Ужын шугъяськонъёс но пумиськылӥзы. Кылсярысь, кылдытоно луиз выль букваос. Сложно, потому что звучит немножко по-другому, но вот мышь по-удмуртски как будет? Как вы скажете? Шыр. Шыр. А бесермяне скажут шар. Шар такое вот особое. Вот, поэтому тут «ы», как по-удмуртски пишем, писать нехорошо. Поэтому другую букву придумали, там «о» перечёркнутое. Тодосчиос ӝоген выль уж борды басьтӥськозы. Бесерман выжыкылъёсын но мадёсъёсын книга дасялозы. Бичет вуоно арын дась луыны кулэ. Анатолий Добряков, Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош та нуналъёсы бесерман крезьёс чузъяськизы Чебоксарын. Балезино ёросысь Юндыысь «Азвесь крезь» бесерман ансамбль тюрк калыкъёслэн Россия фестивалязы пыриськиз. Бадӟым ужрад Чувашилэн шоркарезлэн пӧртэм калыко интыосаз ортчиз. Улосчиосмылы шуд усиз куиняз сыӵе площадкаын быгатонлыкъёссэс возьматыны. Юндыысь бесерманъёс выжыоссылэсь лулчеберетсэс паськыт возьматэм сяна, эшъяськизы отчы вуэм мукет калыкъёсын: ногаецъёсын, калмыкъёсын, башкиръёсын, чувашъёсын. Будосын ветлонъя калык куспо фестиваль ортчоз таяз кӧснуналэ Ижкарын. Скандинавиысь вуэм пыдын ветлон амалъя ӵошатсконъёс туэ кыкетӥзэ радъяськозы. Мимала фестивале 1000 пала адями люкаськылӥз. Таяз арын кык поллы тросгес куноосты витё. Россиысь сяна, пыриськыны мылкыдзэс веразы ини Белоруссиысь, Китайысь но Африка кунъёсысь ӵошатскисьёс. Киров нимо паркын ӵошатсконъёс азьын сильвирзэс кыдатӥзы Ижкарысь арлыдоос но сӧсыръёс. Туннэ нуналлы калык куспо фестивале пыриськыны 300 пала куриськонъёс кутэмын. Соос пӧлысь арлыдоос но сӧсыръёс 100 адями. Кылем арын кадь ик ӵошатсконъёсын соос куинь иськем сюрес вылэ потозы. Туэ кыкетӥзэ сое ортчыны дасяське Надежда Бочкарёва. Мон та скандинавской ветлонэн ветлыны кутски ини куинь ар примерно талэсь азьло. Ветлӥ Нечкиное, куке отын фестиваль вал, финн, кудӥз кылдытӥз вал та ветлонэз, со отын вал, солэсь методиказэ басьтӥ, кӧня ке но 3 километра соревнование ветлӥ, ГТО значоклы сётӥ. Нош Галина Долганова фестивале нырысьсэ пыриськоз. Нылкышно Олегсы луэмез бӧрсьы бодыосын эшъяськиз. Кык ар юнмез поръя, туннэ со ассэ мукет адямиен шӧдэ ни. Уже осанка другая, кыӵе ке но луэ, а так губырткыса кутскод ке, таре настроение ӝутскиське, общение татын тӥни туж кӧня калыкъёс, а гурмон огнам улӥсько. Татын ведь эшъёс вань, эшъёсын тодматскиськод. Нош 5, 10 но 20 иськем дистанциез ортчисьёс 28 категорилы люкемын луозы. Вожмаськон мыноз куинь нырысетӥ интыос понна. Кыкетӥ этапын спортсменлэсь ӝоглыксэ сяна дунъялозы на мынон техниказэ. Вормисьёсты кузьымъёсын пусъёзы. Бодыосын ветлонлэсь возиськоно луоз одӥг учыре гинэ, эмчилэн дэмланэзъя, шуо радъясьёс. В беге работает всего лишь 40-50% мышц, а при скандинавской ходьбе при правильной, то есть 90% мышц, и они учатся, например, девушка там в медакадемии, она говорит, ну это вообще колоссально, мы готовы у себя продвигать, потому что для пожилых, для молодых людей, то есть такое количество мышц задействовано, ну практически вот, не обижая другие виды спорта, наверное, очень мало. То есть велосипед — это 60% мышц. Пумиськонъёс, тазалыкез утён, выль спорт амалэз асэстон но чылкыт омырен шокан. Ӵапак таӵе ужпум пукто азязы фестивалез радъясьёс. Россиын бодыосын ветлон сизьым ар пала азьланьтӥське ке, быдэс дуннеын тазалыкез кыдатон спорт амалэн 20 арлэсь кема выро ини. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зоопаркын ужасьёс учкисьёслы зарысь котикъёслэсь кык топиоссэс возьматӥзы. Соос кык толэзь талэсь азьло вордӥськизы но калык азе ӧз поталлялэ на. Кызьы шуэ зоопарклэн кивалтӥсез Светлана Малышева, туэ кыктоосын шумпоттӥзы на пужейёс но. Таӵе учыръёс быдэс дуннеын 10-лэсь трос ӧвӧл. Пужейёс кыкназы но дыдыос ке, котикъёс ӧтиос. Бассейнын ӵошен возиськыны тыршо. Нимъёссы соослэн ӧвӧл на, ӟеч сямъя пӧйшуръёслы ним быръёзы учкисьёс. Али ӵектонъёсты бичан уж кутскемын ини. Таин ӵукна понна ваньмыз. Нунал ӵоже журналистъёсмы тыршозы выль иворъёсты люкан бордын. Выльысь пумиськом ӝытазе.